Nehemia i te pene 10. Te iʻoa o te feiā i faʻatiʻa i te faufaʻa ra, e te huru o te parau. E taua feiā i tāʻati ra, ʻo te tāvana ïa ʻo Nehemia, a Hataria ra, e ʻo Tititia, e ʻo Teraia, ʻo Ataria, ʻo Ieremia, ʻo Patura, ʻo Amaria, ʻo Maretia, ʻo Hatuta, ʻo Tepania, ʻo Maruta, ʻo Harima, ʻo Meremota, ʻo Opatia, ʻo Taniera, ʻo Tinetona, ʻo Paruta, ʻo Meturama, ʻo Apia, ʻo Miamina, ʻo Maatia, ʻo Piratari, ʻo Temaia, ʻo nā taʻata tahuʻa ra ïa. E te mau ʻāti Revi ra, ʻo Ietua a Atania, ʻo Pinui tō te mau tamariʻi a Henatata, ʻo Tatamiera, e tō rātou mau taeaʻe, ʻo Tepania, ʻo Hotia, ʻo Terita, ʻo Peraia, ʻo Hanana, ʻo Mita, ʻo Rehopa, ʻo Hatapia, ʻo Tatura, ʻo Terepia, ʻo Tepania, ʻo Hotia, ʻo Pani, ʻo Peninu, te feiā raʻatira ra, ʻo Parota ïa, ʻo Pahata Moapi, ʻo Erama, ʻo Tatu, ʻo Pani, ʻo Puni, ʻo Atatata, ʻo Pepai, ʻo Atonia, ʻo Pitavai, ʻo Atina, ʻo Atera, ʻo Hetetia, ʻo Atura, ʻo Hotia, ʻo Hatuma, ʻo Petai, ʻo Harifa, ʻo Anatota, ʻo Nepai, ʻo Matapiata, ʻo Meturama, ʻo Hetira, ʻo Metetapeera, ʻo Tatota, ʻo Iatua, ʻo Peratia, ʻo Hanana, ʻo Anaia, ʻo Hotea, ʻo Hanania, ʻo Hatupa, ʻo Haruheta, ʻo Pireha, ʻo Topeta, ʻo Rehuma, ʻo Hatapena, ʻo Maateia, ʻo Ahia, ʻo Hanana, ʻo Anana, ʻo Maruta, ʻo Harima, ʻo Paana. E te toeʻa o te taʻata, te mau tahuʻa ra, e te mau ʻāti Revi, e te mau tiaʻi ʻūputa, e te feiā hīmene, e te mau Netimini, e te feiā atoʻa i faʻataʻa ʻē mai i te mau taʻata nō taua mau fenua ra, i te ture a te Atua, e tā rātou mau vahine, e tā rātou mau tamariʻi tamaroa, e tā rātou mau tamāhine, e te feiā atoʻa i ʻite ra, e tei taʻa maitaʻi te parau ia rātou. ʻUa ʻati atu ra rātou i tō rātou mau taeaʻe, i te feiā rarahi ra, e ʻua tapu ihora rātou i te tapu, e i haʻapaʻo rātou i te ture a te Atua ra, i tei tuʻuhia mai e te tāvini o te Atua ra e Mōte. E rave ā rātou i te mau parau atoʻa a tō tātou Fatu a Iehova, e tāna atoʻa ra mau faʻaauraʻa, e tāna mau peu. E e ʻore mātou e hōroʻa i tā mātou mau tamāhine nā te feiā fenua. E ʻore hoʻi e rave i tā rātou mau tamāhine nā tā mātou mau tamariʻi. E ʻia hōpoi mai te feiā fenua i te taoʻa, i te māʻa i te mahana tāpati e hoʻo ra. E ʻore mātou e hoʻo i te tāpati, e te mahana moʻa atoʻa ra. E e ʻore mātou e faʻaʻapu i te fenua i te matahiti hitu ra. E ʻore hoʻi e tītau atu i te hoʻo. ʻUa faʻataʻa hoʻi mātou i te haʻapaʻoraʻa nā mātou iho, e e hōroʻa mātou i te tufaʻa toru o te tētera i te mau matahiti atoʻa, nō te haʻapaʻoraʻa o te fare o tō tātou Atua, nō te māʻa o te aro, e nō te tūtia ʻamu i hōpoi tāmauhia ra, e nō te tūtia tāauahi i hōpoi tāmauhia, nō te mau tāpati, e nō te mau marama ʻāpī, nō te mau ʻōroʻa i haʻapaʻo tāmauhia ra, e nō te mau mea moʻa ra, e nō te mau tāraʻehara, e i tātara i te hara a ʻĪteraʻera, e nō te mau ʻohipa atoʻa o te fare o tō tātou Atua. ʻUa tuʻu ihora mātou i te terero i te hōpoiraʻa mai i te rāʻau a te mau tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, e te taʻata atoʻa ʻia hōpoi mai i tō mātou mau fētiʻi atoʻa ra, i te fare o tō tātou Atua, i te tau i haʻapaʻohia ra i te mau matahiti atoʻa, ei tūtuʻiraʻa i niʻa i te fata o tō tātou Atua ʻo Iehova, i tei pāpaʻihia i roto i te ture. ʻUa parau hoʻi mātou e hōpoi mai i te oho mātāmua o tō mātou ra fenua, e te oho mātāmua o te mau rāʻau māʻa atoʻa, i te mau matahiti atoʻa, i te fare o Iehova. E tā mātou mau tamariʻi tamaroa matahiapo ra, e te fanauʻa mātāmua o te mau puaʻa, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te ture ra. Te fanauʻa mātāmua o tā tātou mau nana puaʻatoro, e te mau māmoe, e hōpoi mai i te fare o tō tātou Atua, i te feiā tahuʻa ʻo tē rave i te tōroʻa i roto i te fare o tō tātou Atua. E e hōpoi mai hoʻi mātou i te mātāmua o tā mātou faraoa ʻoihia ra, e tei hōpoihia e mātou i te mau māʻa i faʻahotuhia i niʻa i te mau rāʻau atoʻa ra, i te uaina, i te hinu ʻōrive, i te feiā tahuʻa ra, i te mau piha nō te fare o tō tātou Atua ra. E te ʻahuru nā te fenua e ʻati noa aʻe tā mātou ʻoire i faʻaʻapuhia ra, i te mau ʻāti Revi, tē rave ra hoʻi rātou i te ʻahuru ra. E pihaʻi atoʻa hoʻi te tahuʻa, te tamaiti a ʻAʻarona, i te ʻāti Revi, ʻia rave te mau ʻāti Revi i te ʻahuru. E nā te ʻāti Revi e hōpoi mai i te ʻahuru nō taua mau ʻahuru ra, i te fare o tō tātou Atua, i te mau piha ra, i te fare puʻeraʻa taoʻa ra. Nā te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera e te mau tamariʻi a Revi e hōpoi mai te titona hōpoihia ra, e te uaina ʻāpī, e te hinu ʻōrive, i te mau piha ra. Tei reira te mau fāriʻi o te vāhi moʻa ra, e te mau tahuʻa e rave ra, e te mau tīaʻi ʻūputa, e te feiā hīmene. E ʻore hoʻi mātou e faʻaruʻe i te fare o tō tātou Atua. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.